om bahai kiri borok rono presa roma sikalai sigu yang ni pakai samung yang ni nobu yang tanglai yang teng yang nirok nobu nirok tanglai di nirok tang rok nobu seng tang tong nai jeng bah urau zui tong nai ko boba nirok boro mili tong pai di nirok order ma pro ke kagos to oi jeng yakai thang nai jeng lal thang bai khlai dm bai khlai jeng niro blog ni kagos to bodi samang mathak nai hi kagos approve khlai video soi ro jake in samang mathak hi toi ro phai di hake ya kai ro nai niro no ya phai ro nai sing asu daga yo phela ro kachang bai salai nai sing ke na ge si khlai tong asu dagai bai ya kachang bai salai nai asu kutung ya kesang bai si tong lai di ni rok sa si phai di sin ro chini ni rok samu tik lai tong phebe ka sung tang ni nai ha ura zui tong ni chung ni rok bai chung bai ki mili tang ro ke si jon sa no ma cha si nai nyam le hai ke si ke ba o ni rok bai chung bai si wala si nai ke ba jon sa don ba ka tar ba thui si nai nyam le jon sa don thui ni nyam le ma hai ke ba hai tang ni jin ba sa hai si kang jin ba du khoro jak bang lai lang bo bini no khung kam la si ba sai chai ma tongu bono suma so lai di niro no di ga ma pro ke niro tang phai lai di jeng yakai thang pai na pro te mung sa bulai yo jeng apro ka yakai thang pai na niro ni am kagos mai ti pro ke tei singo nirok rega samung tang tongma jarago separok phai matro brahmo thasong phai ge oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthak phai ge kebono sung lebar rok je rega tang nai rok ne sung borok no hu rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so omo ta ke hung ke sung le ta bo borok no kisa pha de omo jano hi ne bisas khagi mane poito khai ge bu do oi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tang mani tabo hungke tak jora to bidam soba to dabrok song na IPF song ne hungke borok no tabo ke samung khai ro koposi ta khai di pusok di phungke sung bono jol la hatan alka samung phunu ro phai di sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang ai toma samung khai ne oro samung khai ga nang ya sok om ta hai ke borok bang ma khai wi buani ro kisa so phai le yu rang buro ya te ma tang ya jan jan no ko thang lai di sok di hi bukhuk mo bo ponche ni bisinga samung rega samung so lamani jambu panchayat singlingwa angke tabo public rok je lebar rok je raja no bisas khlayu ti prama thana bu rokha tabo nirok ni bising lebar rok tamaru hin kok salai tong khaba जोंबा तमा हि सानै बा त्रिप्रामो थानो हाजा गै बु दउ अरो एडिसियो आसंग नारुं मा बासे अमता हाय बुनो बुवानि तगानि सोबानो बतानाय फु सोबानो बसंनाय फु न खुंसा बुथु के कक सालाय गे जेमो थानि हि लागे लिडा रक अमो जे कतर हि हुमा हाय बता हाय हिने रक्सि बुवानि तगानि दाब्रं मत दाब्रं नि हिने रनो बु याक दक ता सनाय फु संनाय फु अमता के सि हुंगै सावै तंगबा जोंबा बरनो बाहाय के हाजा गैते बु दमा सिनाय बा किरि गै सिमा असंग सिनाय के om ta hai kok dagai pha phunung nai bui kri single kri borok om je phano samung khai la ke hajira ong khai sanai borok singkha hajira ong khai sawi si rang phai ke si bo bai sing hati somo mai mui pai salai wani bosi borok le bono si ta tang di muthak di sok de om ta hai ke sungke sungno borok roi busar mai ya mag nang boroi sar mai yang ke borok samung phunu ke sung tang gei chawani rang kri di kri bahai ke kri borok rok thangnai om ta hai ke sungke sung simi salai ma tong om ta hai ke bu doi edisi rogo rogoi thang ha ke borok te bu khom tang nai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha no soklai
ta thanai ha horonai ha borok ta edisio narungma baisi borok busu bukham tang tongo bidan sabha rogo narungma hangke borok belai nosto khaini ha hani bangai ni kiriwi singte borok no habo hajagra ya khasine ni hajak phane katai ma thangsinai borok no bo asamalia bud borok ranglia mangsinai angke buku lukurok ni thani bole dama kok kesara ni musuk lukurok ni thani ba tama kasaro ni musungnai amta he edisio tripramo tha hi board pass khaigi edisino kisan arungma baisi borok usuk thui hor tungjagoi bsago kono tui pha phairoi buino buani togani rega sam khaima rongno muthagoi rangri sobaronai soknai amta haike mukhang kasa kasa khaigi je borok brung brung khaigi si borok dol solaigi bo haike sum phaijagoi tongo hungko bate tripramo tha songno hajagoi budoni musugo chini bubagrano hajagoi budoni musuk phano amta haiboni samang khaine rogle pha sengjapro pasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono na hajagoi bono mari phenai hi sagani musuka hamba